Allah ya Allah, Allah ya Allah, Allah ya Allah, Allah ya Allah. Allah ya Allah, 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 Allah ya Allah. Entah ke mana harus ku pergi, tiga manusia selamatkan diri, dan tumai dahsyat hadir di sisi. Punalah alam nikmat ilahi. Entah ke mana harus ku pergi, tiga manusia selamatkan diri, dan tumai dahsyat hadir di sisi. Punalah alam nikmat ilahi. Lihatlah dunia kini bagaimana, kalimah benar dipandang hina, suara dusta diangkat mulia. Apakah ini perjuangan kita? Manusia leka dengan keindahan tanpa dihirau, alam sejagat tanpa haluan, hapus kewarasan, nyawa digadai demi matlamat. Sengsaranya hidup tanpa iman, tiada sasaran, puncak apa dasar kebincangan, tiada asas penyatuan. Quran hadir membawa solusi, khazanah lengkap
syureng dunia sementara, tiada makhluk dipandang beza, hanya iman dan